فتحا الله يفتح علينا وعلى أولادنا، يفيض على قلوبنا ما أفاض. حاضر. السلام عليكم. حاضر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واهد قلبي وسدد لساني بجاه سيدنا محمد وآله وصحبه. نوينا التعليم والتعلم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا وعلوم الصالحين في الدارين، آمين. وطريقة أخذ بأحوط كالورع وعزيمة كرياضة متبدلا. Dan tarekat ialah mengamalkan agama dengan apik dan teliti, dan sungguh-sungguh, serta melatih dirinya dengan mengerjakan ibadah yang payah-payah, yang berat-berat, dengan penuh kesabaran, dan melapangkan hati dari kebimbangan untuk ibadah kepada Allah. Amal tarekat ialah mengerjakan segala amal ibadah itu dengan penuh kesungguhan, menuruti apa yang telah dicontohkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, serta menyempurnakan adab-adabnya, dan membiasakan mengerjakan amal ibadah yang berat-berat terhadap nafsu, seperti sembahyang malam, banyak berpuasa sunat, banyak membaca Quran, tahlil, salawat, dan sebagainya. Juga termasuk amal tarekat membersihkan hati daripada sifat-sifat kecelaan dan kerusakan seperti loba, toma, hasad, kibir, dan lain-lainnya. Kemudian digantinya dengan sifat-sifat kepujian, sifat-sifat yang terpuji, seperti akan diterangkan pada wasiat yang kesembilan. Maka dengan mengamalkan apa yang tersebut di dalam risalah ini, sungguh ia sudah mengamalkan tarekat. وحقيقة وصوله للمقصد ومشاهدة نور التجلي بانجلاء. Dan hakikat ialah sampainya bagi yang dimaksud dan memandang Allah dengan terbukanya hijab. Juga hakikat itu ialah akhir tujuan seseorang yang menjalani tarekat atau orang yang salik, yaitu mengenal Allah dengan terbukanya hijab dirinya, hingga ia memandang Allah dengan mata batinnya atau mata hatinya. Kata setengah ulama, arti hakikat ialah pengertian sebenar-benar segala perkara, seperti memandang asma, sifat, dan zat, dan pengertian rahasia Quran, rahasia larangan, keharusan, dan ilmu-ilmu yang tidak dipelajari dari guru atau mendapatkan ilmu laduni, ilmu rahasia. من رام درا للسفينة يركب ويغوص بحرا ثم درا حصلا. Siapa-siapa menghendaki mutiara, Hendaklah ia menumpangi kapal dan menyelami laut, baharulah ia mendapatkan mutiara tersebut. Telah terdahulu musannif meumpamakan yang tiga perkara itu, yaitu syariat seperti kapal, tarekat seperti laut, dan hakikat itu seperti mutiara yang sangat mahal harganya. Ketahuilah, hai saudara-saudara yang menuntut keridhaan Allah, bahwasanya tingkatan makrifat kepada Allah itu ada beberapa tingkatan, beberapa bahagian. Yang pertama, makrifat ilmul yakin, yaitu setelah mempelajari ilmu tauhid dengan mengerti dan dapat pula mendirikan dalil akal, hingga tersimpullah di dalam hatinya kepercayaan, keyakinan kepada Allah dan Rasul-Nya. Dia telah lepas kewajiban belajar ilmu tauhid. Yang kedua, ma'rifat ainul yakin. Setelah dia berpengetahuan ilmu-ilmu yang fardu ain tersebut, maka diamalkannya dengan sebaik-baiknya. Dia akan dibukakan Allah pengenalan yang lebih nyata dari yang pertama tadi, sehingga dia dapat memandang Allah dengan mata hatinya. Kemudian yang ketiga, makrifat haqqul yakin, yaitu setelah ia mendapat makrifat yang kedua tadi dan telah melekat dalam pandangan hatinya wujud yang sebenarnya, maka pengenalan yang nomor dua dan tiga ini tidak menyalahi daripada ilmu yakin tadi, tetapi keduanya ini adalah hasil daripada pengenalan yang pertama, dan keduanya itu tidak didapat daripada guru dan tidak mungkin pula dipelajari. Itulah dinamakan ilmu laduni atau ilmu rabbani. Jika seseorang mendapat makrifat yang kedua macam itu, dia tidak dapat juga mengajarkan ke lain orang, karena dia adalah ilmu dzauqi yang diberikan Allah kepada siapa-siapa yang dikehendakinya. Demikianlah disebutkan di dalam syarah Kasyifatus Saja. Ya, jadi tingkatan makrifat yang pertama ilmul yakin. Ini dari nol, dari dasar pertama, tingkatan pertama yang harus dilewati. Mengenal Allah melewat ilmu al-yakin, yaitu dengan belajar sifat-sifat Allah, mengenal sifat yang wajib bagi Allah, yang mustahil dan yang harus bagi Allah. Itu ngarannya makrifat ilmul yakin. Artinya makrifat kepada Allah dengan ilmu pengetahuan. Setelah diamalkannya, dirasakannya, dilewatinya, dijalaninya, maka orang ini akan mendapatkan ainul yakin. Nyata sudah tuh. Artinya bisa mendapatkan makrifat kepada Allah, mengenal Allah, memandang Allah dengan mata hatinya. Kalau yang tadi itu mengenal Allah dengan sifat Allah, mulai dari wujud, qidam, baqa, sampai mutakallimun. Itu dasar pertama. Kemudian yang kedua, ainul yakin. Lalu naik kelasnya menjadi ainul yakin. Setelah ainul yakin ini melekat di dalam pandangan hatinya akan wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dipandangnya dengan mata batinnya tersebut, lalu orang ini mengenal Allah, meningkat tauhidnya, ma'rifatnya dengan ilmu dzauqiyah atau ilmu rabbani atau ilmu dzauqi. Nah, maka dikatakan dengan apa mendapatkan ini? Dengan modalnya ilmu tadi. Cuman ujar sidin, Sudah mendapatkan ilmu hakul yakin ini bukan meninggalkan yang pertama tadi. Apalagi sampai menyalahkan orang-orang yang masih belajar ilmu tauhid. Ya, kadang-kadang ada mun belajar sifat, kita sifat pabila mengenal zat jar. Lalu sampai menghinakan orang itu, itu bukan, orang itu tertipu. Di dalam kitab Tanbihul Mughtarrin, Syekh Abdul Syarani mengatakan, dia merasa sudah sampai kepada Allah, merasa wasil kepada Allah, apalagi merasa wasil dengan Allah tanpa mempelajari sifat Allah tadi dulu. Kada perlu kita belajar tauhid, belajar sifat 20 tuh, langsung aja mengenal Allah. Dengan apa? Mengenal diri. Lalu ilmu mengenal diri, mengenal dengan mengenal Allah tadi, kada perlu belajar ilmu tauhid, tidak bisa. Standar orang awam dari tingkatan yang pertama itu harus belajar ilmu tauhid, mengenal sifat Allah dulu. Mengenal sifat Allah. Allah yang wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, sampai mutakallimun. Nah, dengan sebab itu, dengan diamalkannya, dimusyahadahkannya, dilatihnya di dalam kesehariannya, di dalam pekerjaannya apapun, maka ini naik kelas. Kebanyakan orang, minta maaf, orang nang belajar ilmu tentang mengenal diri, akhirnya kada perlu belajar ilmu tauhid. Karena ilmu tauhid tu ilmu nang hanyar. Di zaman Nabi kadada memang belajar kidam, wujud kidam kadada di zaman Nabi. Adalah sahabat. Di dalam hadis, sahabat belajar ilmu tauhid lawan Nabi, kadada. Sahabat belajar ilmu fikih lawan Nabi, kadada. Sahabat belajar ilmu tasawuf dengan Nabi, kadada. Tapi semua yang didapat sahabat, tiga ilmu itu lengkap ada pada diri Nabi. Kada perlu sahabat itu belajar ilmu keperukunan, cukup inya melihat gawian Nabi. Oh, Rasulullah ni apabila sembahyang maangkat takbir. Cuman Rasulullah ini maangkat takbirnya kadang-kadang maangkat tangan, kemudian tangannya ini diandak bisa di atas dada, di bawah pusat, ada nang kada baandakan baujur, apa, baanu kaya ini aja. Ada lagi Nabi tatkala ruku kaya ini, tatkala sujud, tatkala tasyahud Nabi kaya ini. Ada Nabi tatkala tasyahud, tangan sidin di akhir kaya ini, kaya ini. Itu ada memang di dalam hadis. Lalu sebab melihat hadis-hadis itu, ulama-ulama mujtahid kita mengambil istinbat hukum melewat hadis Nabi. Lalu diulahakan sidin rukun-rukun salat. Diambil dari hadis Nabi. Mengambil istinbat, mengambil istinbat itu mengambil dasar hukum daripada mempelajari kitab fikih melewat gawian Nabi. Lalu diulah madhab oleh para ulama. Ada Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki. Semua bersumber daripada hadis Nabi. Para ulama ini, yang empat ini, ahli di dalam hadis. Ahli di dalam ilmu hadis. Bukan mereka tidak mengenal hadis. Lalu ada wahini orang mengatakan, "Kita tidak perlu ikut madhab. Madhab kita madhab hadis. Yang penting bersumber daripada Al-Quran dan hadis Nabi. Tidak perlu kita ikut imam-imam madhab." Itu kenapa lebih baik mengikuti Nabi ketimbang mengikuti ulama mazhab. Nah, ini tersalah ini mengambil apa, mengambil hukum itu. Ada lagi, aku lebih baik umpat Nabi ketimbang ikut sahabat Nabi. Masalah tarawih sama tuh. Sayyidina Umar, salat tarawih beliau di zaman beliau 20 rakaat. Di zaman Sayyidina Umar, 20 rakaat. Nabi sholat tarawih cuma berapa malam? Ada yang mengatakan dua malam. Malam yang ketiga Nabi kada keluar dari kamarnya. Jadi Rasulullah itu setelah sholat Isya masuk ke kamar, ini Ramadan. Lalu beliau keluar dari kamarnya karena kamar Nabi begampir lawan masjid. Kayak ini nah, kamar situ keluar masjid. Setelah Nabi keluar, lalu beliau sholat di masjid itu, di luar kamar beliau, bulan Ramadan. Beliau sholat, melihat Nabi sembahyang, lalu sahabat ikut sholat di belakang. Malam yang kedua, sholat lagi Nabi di luar. Artinya apa? Di zaman Nabi, Rasulullah itu sholat tarawih tidak langsung sholat ba'dal isya. Artinya sahabat kada melihat Nabi, jakanya Nabi ini limbah sembahyang isya, ba'diyah isya, sholat tarawih, kira-kira sahabat melihat umpat. Ini Nabi masuk ke dalam kamar dulu, lalu beliau keluar. Nah, ini kalau orang di Hadramaut sana, mereka sholat tarawih ini bukan setelah habis isya, bulik ke rumah dulu. Sekitar jam 9 baru sholat tarawih. Baasa. Amun kita bawa di kampung kita nih, di hadapan orang hakon ke masjid baasa. Kira-kira hakon lah ke masjid baasa? Di hadapan. Dan adatnya di sana mulai jam 9 umpama sholat tarawih di masjid ini, sekelompok sekitar ini, anggap sekitar kampung ini apa, jaka kita sekitar kecamatan lah atau sekitar daerah. Nah, sekitar di sini umpama kelurahan apa ngarannya, Pakauman umpama lah. Berapa masjid itu semua jamaah itu ikut sholat, nang langgar sana hadir di sini, langgar sana hadir di sini, jamaah sana hadir sholat tarawih. Habis sholat tarawih di sini, santai dulu. Setelah santai di sini, sholat tarawih lagi di masjid sebelah. Jamaahnya ini ke sana lagi. Artinya, seandainya di sini 20, sana 20, sampai lima masjid, berapa sholat tarawihnya? 100 rakaat. Itu orang di sana. Memang di zaman Nabi gitu. Kalau kita bawa di wadah kita, ya julun di hadapan bulik manusia lagi. Orang-orangnya aja nang bulik. Apalagi habis tarawih, apa, habis isya, kauyuhan, makan pulang bakas nang manggah imbah buka, ah, taguringan sudah nyata. Nah. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu pun setelah malam ketiga banyak hampir masjid, ada yang mengatakan ketiga sampai malam keempat Nabi tidak lagi keluar, masjid penuh malam itu. Dilihat Nabi banyak banar hibak masjid. Nabi pun kada keluar lagi. Kenapa ditanya oleh salah seorang istri beliau, kenapa pian kada keluar? Ada yang mengatakan Siti Aisyah, karena Masjid Nabawi itu kamarnya Siti Aisyah berdekatan dengan, apa, barait lawan Masjid Nabawi. Ya Rasulullah, kenapa pian kada keluar? Apa jar sidin? Aku takutan kalau diwajibakan sholat tarawih. Gara-gara aku menggawi tarawih ini nah saban malam, kalu-kalu diwajibkan Allah. Lalu di zaman Sayyidina Umar, dilihat beliau orang sholat tarawih, di situ ada nang sholat, di situ ada, di situ ada, di situ ada, ada. Lalu dikumpulkan oleh Sayyidina Umar, lalu diadakan sholat tarawih berjamaah. Di zaman siapa? Di zaman Sayyidina Umar ibn al-Khattab dengan satu imam. Jadi anu madahkan, aku baik umpat Nabi 8 rakaat ketimbang umpat Sayyidina Umar, taharat Nabi daripada Sayyidina Umar. Pikiran kita orang awam. Tapi Nabi pun mengatakan, ikuti, kata Nabi, alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidina min ba'di. Ikuti oleh kalian, lazimkan oleh kalian mengikuti sunnahku dan mengikuti pekerjaan khulafaur rasyidin, para khalifah Rasulullah, min ba'di, setelahku. Addu alaihi bin nawajid. Ini jaminan Nabi. Mun ikam maumpati sunnahku atau maumpati gawian sahabatku, itu perintah Nabi. Gigit dengan gigi, apa, gigi geraham, pegang teguh-teguh. Niscaya kalian tidak akan sesat setelahku. Artinya jaminan Nabi. Kalau ikut Sayyidina Umar, dijamin Nabi orang itu tidak sesat. Orang itu akan diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di zaman Nabi memang tidak ada belajar tauhid sifat 20. Tapi daripada kalam Nabi, hadis Nabi disimpulkan oleh salah seorang ahli kalam, ulamaul mutakallimin, yang mana dulu ada bubuhan khawarij, bubuhan apa namanya, mutajassimah, tentang merupakan Allah. Allah seperti ini, Allah berjasad, Allah bertangan, dan lain-lainnya. Lalu inisiatif dari ulama, yaitu Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi, lalu beliau maulahakan ilmu tauhid atau sifat 20. Karena banyak orang yang mahayal-hayalakan Allah kaya ini, Allah kaya itu, lalu disifatakan, apa, digambarkan Allah bersifat 20 yang wajib. Lalu ada nang bapander, berarti Tuhan wajib lah bersifat 20. Mun Tuhan kada bersifat 20, berdosa lah, ujar. Nah, ini kada paham pula. Maka ada dibicarakan hukum akli, ada hukum syar'i. Hukum syariat ada lima. Wajib, sunat, haram, makruh, dengan jaiz. Ada yang nambah lagi, sah dan batal. Tujuh ada yang mengatakan. Kalau hukum akli, artinya wajib, apabila dikerjakan berpahala, apabila tinggalkan berdosa, itu wajib syar'i namanya. Kalau wajib akli, ma la yutasawwaru adamuhu. Kada tergambar kadadanya itu. Allah Ta'ala wajib bersifat wujud. Kada mungkin Allah Ta'ala itu amun kadada, akal kita kada menerima. Amun ada Allah Tuhan, kadada urangnya, kadada zatnya. Tapi zat Allah pulang kaya apa? Nah, mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Jangan digambarkan seperti makhluk. Nah, menangkal akan akidah-akidah yang menyimpang. Seperti akidah tadi mujassimah dan lain-lainnya. Itu sebab belajar tasawuf tidak ada. Semua diambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mal Islam, al Islam an tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Nang sahabat bersama Nabi lalu didatangi oleh orang asing, betakun kepada Nabi tentang agama. Nah, sekalinya nang datang siapa? Jibril, mengajarkan ilmu kepada para sahabat. Nah, Islam itu dua kalimat syahadat, sembahyang lima waktu, puasa Ramadan, berzakat bagi yang mampu, yang sudah sampai haul dan nisabnya. Orang berusaha itu zakat fitrah dan lain-lainnya, ada hukum zakat. Kemudian wa tahujjul baita in istata'ta ilaihi sabila. Apa itu, tulak haji bagi yang mampu untuk berjalan ke sana. Nah, kada mungkin kita sholat ini kalau tidak mencari atau belajar ilmu-ilmu tentang sholat, lalu diatur dengan ilmu fikih. Kemudian di anu lagi, ilmu tauhid sumbernya dari mana? Mal iman. Iman itu apa? An tu'mina billah. Ikam wajib beriman kepada Allah. Nah, beriman kepada Allah kaya apa? Nah, kayak ini, gini, gini disebutkan oleh ulama. Ihsan, tasawuf itu apa? Tasawuf itu adalah al-ihsan, an ta'budallah ka'annaka tarah, wa illam takun tarah fa innahu yarak. Diambillah daripada ihsan ini sumber atau dasar daripada ilmu tasawuf. Jadi dengan nang makrifat hakul yakin ini kada kawa baguru, apa, kada kawa, kada harus melewat guru. Ini ilmu dzauqiyah atau ilmu laduni. Contoh lah, ini banyu. Ilmu yakin ini banyu. Umpama, ini banyu lah. Sekali diminum, dasar banyu. Nah, itu apa ngarannya, ainul yakin tuh. Ainul yakin. Hakul yakinnya limbah diminum luncur ke sini. Oh, dasar banyu sekalinya. Kawalah nyaman julun rasa banyu. Bagi pian belum tentu. Mun kada merasakan, kada zauqiyah, berarti belum kawa orang tuh madahakan banyu. Usiah lain banyu. Sekalinya lain banyu jar, anu, arak. Nah, lain pula. Itu api jar. Ilmu kita tuh api. Apabila kayak ini api, diparaki dasar ada ainnya. Kukus kelihatan, itu ilmu. Kukus ada jar. Ilmunya apabila ada kukus itu tanda ada api. Kemudian limbah diparaki sekalinya ainnya api ada. Nah, itu berarti ain api. Untuk meyakinakan bujur-bujur apakah itu hak, bujur-bujur hakul yakin itu api. Dijapai dasar panas. Nah, dasar api itu. Hakul yakin. Nah, kada kawa itu. Api jar kita lawan. Belum tentu api. Sekalinya kabut umpama lah, asap napa itu. Nah, itu maksudnya. Jadi ada tadi ilmul yakin, hak ainul yakin dan hakul yakin. Dasar panas memberi kacak. Kamalul yakin, luyuh. Ini kamal sudah sempurna nih. Nah, luyuh. Tapi tidak disebutkan di sini kamalul yakin. Itu sudah terkumpul nang tiga ini berarti kamal sudah. Sempurna keyakinannya. Jadi masalah ini karena dia ilmu dauki yang diberikan Allah kepada siapa-siapa yang dikehendakinya, atau dinamakan ilmu laduni dan atau ilmu rabbani. Dauqiyah sudah merasakan. Wa kadat tariqatu wal haqiqatu ya akhi min ghairi fi'li syari'atin lan tuhsal, lan tahsula. Dan demikian hai saudaraku, tarekat dan hakikat dengan tiada melakukan syariat tentulah tidak akan mendapatkan hasil. Karena tiap-tiap satu daripada yang tiga perkara itu hendaklah diikat kuat semuanya. Jadi seberatan apa berhubungan. Syariat, tarekat, hakikat berhubungan. Tidak boleh satu di antara ini terlepas. Terikat dengan tiga, syariat dan tarekat dan hakikat. Maka yang mula-mula sekali diwajibkan atas tiap-tiap kita ia mengamalkan syariat. Dan siap-siap mengamalkan, siapa-siapa yang mengamalkannya akan dimudahkan Tuhan memasuki pintu mujahadah, yaitu mengerjakannya itu dengan penuh kesungguhan dan menuruti adab-adab yang sempurna dan ingin mengerjakan ibadah yang berat-berat terhadap nafsu. Itulah dinamakan ilmu tarekat. Jika dikerjakan seperti demikian, niscaya Allah akan membukakan nurul hakikah kepadanya. Berkata Imam Al-Qusyairi rahimahullahu ta'ala, tiap-tiap syariat yang tidak dikuatkan dengan hakikat tidak diterima. Syariat melulu, hakikatnya kadada. Itu kada diterima Allah. Dan tiap-tiap hakikat yang tidak diikat dengan syariat tidak berhasil. Hakikat tapi kada bersyariat, kada hasil. Kata setengah ulama, barang siapa bersyariat dengan tidak berhakikat adalah fasik. Yaitu orang fasik apa? Keluar daripada taat dengan mengerjakan salah satu dosa besar atau mengekali dosa kecil dengan tidak boleh menjadi saksi orang ini, orang fasik. Kata setengah ulama, barang siapa bersyariat dengan tidak berhakikat adalah fasik, dan siapa-siapa berhakikat dengan tidak bersyariat adalah zindik. Hakikat haja, syariat kada, itu kafir zindik, ganal dosanya. Ketimbang orang yang bersyariat tapi kada berhakikat, fasik haja. Orang tu zahirnya, hakikat kada tahu, fasik. Tapi kalau orang nang ahli hakikat, pander hakikat kada kawa dikalahakan, tapi kada sembahyang. Zindik. Ganal kalau, ganal kafir zindik, dosanya tuh lebih besar dosa kafir zindik ketimbang orang dosa fasik. Jaka bahasa kita kayak ini. Contoh orang mangatam lah, bahuma nih. Syariat tanpa hakikat, apa aja kita tuh? Hampa. Syariatnya banih itu maurai jua, kelihatan banihnya. Sekali diparaki isinya kadada, kada berhakikat tuh, kada beisi. Hampa lah ngarannya tuh ya kalau. Hantamnya lih ampangau kah, lih isapan kah, Apalagi kalau buhan kami di daerah laut tuh dihantamnya banyu masin. Nang handak maurai tuh, banyu masin datang. Itihi ja. Kadada lalu sebigi-bigi, kadada nang tangkai itu, nah, cagat nang ini. Nah, itu orang bersyariat kada berhakikat. Orang berhakikat kada bersyariat, bahuma kada, kaya handak mahatam. Nah, itu aja gin sudah. Ini kada, amun nang hukum kasak tuh kawa ai mangatam jar, mambil upah, itu lain kisah. Itu hukum kasak ngarannya. Handak bulihan banih tapi kada bahuma. Bersyariat kada, betanam kada. Jaka bahasa kita, menanam kada, menukar banihnya kada, kaya apa handak dapat baras? Kada mungkin. Sama itu tadi. Jadi jaka bahasa kita tuh, syariat haja hakikat kada, luput, pasif. Hakikat kada bersyariat, zindik, maju kena, mundur kena. Nah, iyanya apa? Wa man jama'a bainahuma, siapa mengumpulkan antara keduanya, faqad tahaqqaqa, itulah orang yang benar. Jaka bahasa kita, ini contoh lah. Sembahyang itu syariat, kalau gawian sembahyang syariat. Nah, dalam sembahyang tadi dia punya hakikat. Dia berhakikat di dalam sholatnya, hasil tuh. Artinya beisi. Sembahyangnya tadi beisi pabila inya syariat sembahyangnya berhakikat. Syariatnya bujur, rukun-rukunnya pas. Tapi di dalam batinnya kada bujur. Nah, itu orang tuh fasik tuh. Bahakikat haja, hakikat sembahyang. Nah, berapa jam? Aku nih hakikatnya sembahyang sudah. Sebelum sembahyang sudah sembahyang. Zindik tuh. Hati-hati kita nang harat bapandir ilmu hakikat nih, kada sembahyang, kada syariatan nih. Zindik lebih besar ketimbang orang yang sembahyang jungkang buat walaupun inya kada tahu tentang hakikat. Artinya apa? Syariat harat, hakikat nol. Ma'rifatnya lawan Tuhan kada tahu. Nah, sekurang-kurangnya kita nih, jaka bahasa kita tuh merasakan, aku nih kawa berdiri, la haula wala quwata illa billah. Nang kawa nih aku berdiri melakukan salat nih Allah. Berarti orang tuh sudah ada sedikit hakikat ada. Kada nang syariat haja melulu, batinnya kemana jua urang, ditahu ai dah jar, penting dah sembahyang. Sembahyang tipang aku. Apa jua ikam sembahyang tuh? Menghadap kiblat tuh kenapa gerak? Ditahu jua aku, penting aku sembahyang. Nah, itu berarti kada bahakikat. Atau inya merasa sembahyang, inya nang kuasa sembahyang. Lalu akhirnya inya merasa baisi, merasa kawa sembahyang, lalu kada ikhlas di dalam hati, lalu ada penyakit hati. Kada kawa hilang nang penyakit hati itu. Nah, maka itu hancur jua, nol jua, babuah jua, tapi dimakan tikus mana jemai. Habis, tadahulu tikus, tadahulu burung apa ini, burung pipit, burung gereja mantamnya. Sudah nyaman, handak mangatam aja aku ni lagi jar. Sekalinya parak napa? Parak mangatam isuk, badahulu burung, habis dahulunya. Nah, ada dapat tuh, dimakannya libuan nih tuh. Nah, ini percontohan. Jadi kada kawa lepas kita dari syariat dan hakikat, hakikat yang bersyariat. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani menegaskan di dalam kitab apa tuh? Ada kalau Gunyah kan atau apa kitabnya? Nah, ngaran semua ibadah itu dibagi sidin. Sembahyang kah? Puasa kah? Zakat kah? Haji kah? Dibagi sidin, sembahyang ada sembahyang syariat, sembahyang tarekat, sembahyang hakikat, sembahyang ma'rifat. Dibagi sidin oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Sembahyang syariat, bujur syariat sembahyangnya. Mulai dari rukun qalbinya, qaulinya, fi'linya pas. Fatihahnya bujur, ruku'nya bujur, sah menurut ilmu syariat. Nah, kemudian sembahyang tarekat. Di dalam sembahyang tadi hadir hatinya ke mana? Lawan Tuhan kah hadir, lawan siapa? Hadir hatinya. Berarti sembahyang tarekat. Sembahyang hakikat, nang hakikat nang sembahyang tadi siapa? Kita kah siapa nang sembahyang? Nah, ini tak ke dalam sedikit tak. Kalau nang kita nang sembahyang nang berdiri, secara hakikatnya syariatnya bujur kita. Hakikatnya siapa? Amun nang sorong nang sembahyang berarti kada berhakikat. Nah, kayak itu Syekh Abdul Qadir Jailani dan para ulama-ulama yang ahli dalam masalah ini membicarakan itu. Jadi kita jangan ilmu syariatnya, jangan digawi. Syariatnya bujur, hakikatnya pulang. Hakikat nang berdiri itu siapa? Jangan Hakim nang sembahyang, jangan Iskandar nang sembahyang. Secara hakikat, hakikat tu andak di dalam batin, kada boleh dikeluarkan. Nang sembahyang ni, nang sembahyang ni kada Iskandar kada, nang sembahyang ni Muhammad. Umpama itu ngarannya baju dalam takeluar. Arti hakikat posisinya di dalam batin, musyahadah. Zauknya itu nah, waktu inya salat menghadap Ka'bah tadi, waktu menghadap Allah di dalam salat itu siapa? Nah, itu hakikat. Sembahyang ma'rifat. Nah, kalau nang duduk tadi hakikatnya kada kita, ma'rifat tu lawan Allah. Siapa nang ma'rifat lawan Allah? Nang ma'rifat Allah adalah Rasulullah. Berarti kalau kita hakikatakan nang salat menghadap Allah itu Rasulullah, ma'rifat kada lawan Tuhan, sampai lawan Allah. Nah, maka itu tak. Jadi lengkap, syariatnya pas, tarekatnya pas, hakikatnya, ma'rifatnya pulang. Cuman ma'rifat itu kada usah dibahas. Kalau inya bujur-bujur duduk nang hakikat salat tadi, sudah orang tu hasilnya, salatnya sudah ma'rifat. Walaupun masih tarekah ilmiah, belum zauqiyah. Kalau orang zauqiyah ini kada salah pajam bicalak kada. Sudah. Rasa mesra ini sudah. Mun kita kada pajam bicalak dulu menghadirakan. Itu kita masih dalam tarekat ilmiah. Nah, itu perlu juga kita belajar itu. Barang aja seberapa persen, yang penting ada bahakikat kita salat. Cuman sudah belajar itu kada usah lagi dipander, pakai sudah. Kada usah lagi ditakun-takunakan, sudah kita belajar itu sudah kayak itu kenyataannya sudah, pakai aja. Sudah dipakai, jangan lagi dibuka-buka. Sampai ke mati, jangan masih itu jangan dibuka-buka lagi. Mun dibuka, khawatirnya kalau jadi najis. Karena nang julun semalam rancak sudah kisahkan, nasi nang kita makan halal nih, nah, nasi halal. Kita makan, kalau sudah masuk ke dalam perut kita, keluar inya jadi najis. Keluar jadi najis. Nah, ini bahaya nih, nang pina dipander terus sedikit-sedikit kesah bah. Dikira harat banar. Padahal orang-orang yang menyembunyikan ilmu batin itu, posisikan pada tempatnya, itu orang yang memang mendapatkan makom itu. Tapi kalau orang yang bepander tarus, nang di dalam tadi keluarakannya tarus, duduk di mana aja dipandernya itu, nah, berarti orang itu kada merasakan itu. Karena masih tak keluar. Nang ngaran nasi nang sudah kita makan itu timbul menjadi awak sudah bercampur dengan darah dan dagingnya. Kalau inya tak keluar, jadi najis. Nasi sudah pian keluarkan, dimuntahakan, apa kabar? Nah, jadi orang bahari itu sudah tahu itu tinggal lagi apa? Tinggal lagi ibadah, tinggal lagi amalnya luar biasa. Bahkan mereka itu ibadahnya melebihi daripada ulama-ulama syariat. Jangan disangka orang nang ahli hakikat itu ibadahnya lebih koler, lebih uhu daripada orang ahli syariat. Orang ahli hakikat ibadahnya melebihi daripada orang ahli syariat. Orang ahli hakikat itu. Seperti Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau ahlul haqiqah, qutbur rabbani, orang yang mendapatkan ilmu rabbani. Salat isyanya, salat subuhnya 40 tahun dengan wudunya isya. Berarti apa ya? Ada beguringan sedikit. Nah, orang nang itu. Syekh Abu Bakar bin Salim, sahibul inab, 40 tahun salat subuh dengan wudu isya. Artinya kada batal tuh. Artinya sekurang-kurang aku aja kada bakantut, oke, kada bakantut. Guring pang ya, Pak. Nah, artinya lebih luar biasa. Sholatnya 1000 rakaat, sembahyang sunatnya. Tapi kelasnya sudah ahlul hakikah, orang yang ahli ma'rifat. Peringatan, tiap-tiap orang mukmin itu meskipun telah meningkat tinggi derajatnya hingga sampai kepada derajat wali, tidak lepas ia daripada segala kewajiban yang diperintahkan Allah dan Rasul-Nya, seperti wajib sembahyang dan puasa. Dan siapa-siapa mengira bahwa orang wali dan orang yang telah sampai kepada derajat hakikat itu telah lepas daripada syariat, maka adalah ia sesat, menyesatkan, dan menjadi kafir. Aku ini sudah sampai lawan Tuhan, kada perlu sembahyang lagi aku. Ini orang ini sesat, menyesatkan, lagi kafir. Jelas kafirnya. Urang-urang bahari, urang-urang wali, padahal makomnya tinggi, tetap dia sholat. Adalah wali, jangan sembahyang nyawa, ada-ada. Kadang-kadang mereka ini tadi memang terkadang bisa kada sholat, kada sholat secara zahirnya, tapi beliau mereka ini tidak pernah melarang murid-muridnya untuk tidak sholat, kecuali terkadang bisa menguji muridnya. Ayo umpat sembahyang lawan aku kah ke Mekah, ke Mekah sidin. Atau sembahyang di mana? Kada jar. Maghrib sidin sembahyang ha, kada sembahyang sidin. Terkadang di tempat lain ada nang sembahyang. Dulu ada seorang murid wali minal aulia di Banjar nih, tapi kada ulun sebutkan namanya. Muridnya langsung berkisah, berkhidmah lawan sidin. Tapi sidin sudah meninggal jua muridnya ini. Salah satu karamah beliau, jadi maghrib, sholat maghrib nih, sidin melihat TV bahari. Itu TV bahari nang belum ada hitam putih di sidin. Melihat TV nah, parak banar mata sidin, TV nah, parak banar melihat. Urang maghrib. Jadi dibawai oleh murid tadi ke masjid kah pian? Aja ikam ke masjid dulu, aku rami banar melihat TV nah. Baju sanglet ini, baju anu aja, baju handap nih, tapih nih. Sampai murid tadi ke masjid urang sembahyang, sekalinya dilihat di higa sidin bedahulu datang. Di higa nih pang. Oh, pabila sidin ini bedahulu ke masjid? Salat belakang di higa. Melihat sidin ini di higa sembahyang, bingung jua, maka tadi sidin belum bebaju nah, baju kaos ja, melihat TV pulang nah. Penasaran, iya kah lain kah? Dilihat berasih ja. Tapi pakaian nang bebujur, nang pakai bebaju nang gamis. Limbah sudah salam bulik ke rumah, sekalinya sidin tetap haja nah melihat TV, kada sidin baju singlet haja. Napa nitu? Artinya urang awak nang melihat TV ada, nang di masjid ada. Seorang maumpati lah, nang seuting-utingannya ni awak. Nah, itu mauji lawan muridnya. Banyak cerita-cerita. Ada cerita lagi urang tuh di Hulu Sungai situ nah, tapi kada disebut jua orangnya, masih hidup orangnya. Alhamdulillah, ulun termasuk dekat lawan sidin. Termasuk ya bahasa kita dibawa sidin pernah ke mana, dibawa sidin di Hulu Sungai, orang masih hidup. Tapi mauji lawan murid luar biasa. Diuji sidin. Jadi urang-urang nang parak tuh diuji sidin. Sidin ini orang ke masjid, sidin handak menutupi, menutupi jak biar aja orang nyambat ini biar aja. Tapi orang itu, orang menyambati sudah dihalalakan sidin, diridhoakan sidin, supaya jangan orang menyambati tadi jangan berdosa gara-gara menyambat menggibah sidin. Karena memang gawian sidin maulah-ulah urang, amun kita maulah-ulah, aku kada ke masjid supaya orang menyambati, supaya pahala orang tuh ada aku, itu lain kisahnya. Lalu handak nuruti ini gitulah, kada kawa. Jadi sidin ini orang ke masjid membawa unjun, betopi purun, selawar telasan nah. Membawa unjun orang ke masjid kaya apa pian? Kaya Ulak nih beunjunan kalau nih lah. Urang ke masjid lah kaya kena pian ke masjid Jumat, turun bawa unjun. Nah, bawa unjun. Lalu urang nyambati napa-napa tuh, sambati urang. Sakalinya napa? Murid sidin ni kada nyaman ya mendangar disambati urang paguruan. Sekalinya sidin ke masjid, pas betatai lawan sidin nang tulak tadi. Nang murid nih ke masjid, betatai lawan sidin tiga. Mbahnya melihat, bekijip sidin nih. Artinya bah ini bah nyawa masih hidup orangnya. Nang bekisah masih hidup jua. Ini sidin langsung bekisah. Mun sidin berdusta, berarti sidin berdusta. Dustai umpama bekisah lawan ulun, berarti sidin berdusta. Orangnya ini masih hidup. Dan alhamdulillah ulun termasuk dekat lawan sidin. Tahu di Hulu Sungai itu. Tapi ya tadi pang, sidin gawian memang kaya itu. Oh, kadang-kadang necis, kada mau pang pina nang baanu, jarang mau. Urang pina anu kada mau bejubah, kada mau kemana-mana duduk di buncu, kada mau nang kaya ini. Nah, ada di antara orang itu. Boleh kita maumpati kaya itu. Mun nang ulak ka maunjun, jar Paman Hakim dasar maunjun jua ai. Ada harapan urang nang betamu sini di masjid sini. Kenapa awaknya seikung-ikung itu jua? Kenapa urang nang kaya itu tadi? Nah, karena syariat, tarekat, hakikat. Kawa tiga, kawa empat sidin. Mun kita kada kawa, kada sanggup itu lagi. Belum makom kita kaya itu. Nah, ada lagi jua. Tapi sudah meninggal jua orangnya. Ulun ni banyak nang kapatuh-patuhan toh. Tapi kadang-kadang nang masalah nang kaya itu tadi sudah dikisahkan, dikisahkan oleh murid-murid sidin itu setelah sidin meninggal. Setelah sidin meninggal. Ada jua ulun bisi patuhan jua, masya Allah luar biasa, sudah meninggal. Belum sampai haul lagi sidin. Sudah nang meninggal jadi kisahkan. Nah, sidin kada tahu urang maghrib nah duduk. Duduk begini nah ada kita. Kaya dudukan nah di ruang tamu. Maghrib kada tahu maghrib, isya isya. Sekalinya ada nang handak ke dapur napa kami. Jadi ada nang sembahyang-sembahyang, nang di antara ada nang kada-kada jua umpat bakaram. Sekalinya melihat di lawang kamar sidin, sidin sembahyang ada dalam kamar. Ayo, kaya apa pian? Sidin duduk kaya ini nah, di ruang tamu, lawan tamu. Ah, tahu sembahyang maghrib. Jadi nang di antara nang ini tadi handak ka dapur, ka WC nih. Sekali tetinguk, karena kamar sidin terbuka, dilihat sidin sembahyang dalam kamar. Sudah meninggal. Nah, masya Allah. Artinya orang-orang nang kaya itu disambati kada kawa, diumpati kada kawa jua. Seorang maumpati dasar kada sembahyang. Di kamar dasar kadada. Nah, di sini. Karena kewajiban itu tak dapat lepas daripada nabi-nabi, terlebih lagi terhadap wali dan umum mukallaf semuanya. Lawan nabi aja kewajiban sholat, puasa, dan lain-lainnya itu kada bisa lepas, apakan lagi terhadap wali. Catatannya, wali yang tidak majzub. Kalau walinya majzub, ini lain. Walinya sidin ya sembahyang kada, betilanjang haja wali lah. Memang wali, tapi makomnya wali jazbah. Kenapa bila urang makom wali nang jazab itu seperti kakanakan? Kakanakan wajib lah sembahyang? Kada wajib. Atau seperti kaya sidin tuh kaya urang gila. Urang gila wajib lah sembahyang? Nah, kada wajib. Karena wajib alal balig, alal mukallaf, arti mukallaf tuh orangnya balig lagi berakal untuk sembahyang. Sembahyang tadi wajib bagi orang mukallaf, yaitu orang yang sudah balig lagi berakal. Kadang-kadang wali nang majzub itu bisa kaya kakanakan, bisa kaya seperti orang gila. Maka terlepaslah dari mereka itu taklif syarak seperti kewajiban sholat, sebagaimana kakanakan dan orang gila kada wajib lawan inya sembahyang. Alih ada urang wali nang kaya itu, ada sembahyang sidin. Wali lah, jangan disambati. Tapi walinya wali majzub. Jadi ada kesimpulan nih. Ada urang betakun lawan salah seorang tuan guru, "Guru, adalah ilmu nang kada sembahyangan?" Ada ai di sini. Mendangar ada ai, cagat ai nah. Wah, ada sekalinya ilmunya jar. Ikam, jar sidin, bulik dari rumahku ni nah ka rumah ikam batilanjang, berarti ikam boleh kada sembahyang. Bah, kada kawa guru ai, jar. Artinya amun ikam batilanjang ti berarti urang ikam urang gila. Aku nah batilanjang kita nang waras nini. Telanjang ikam mulai bulik ke rumahku ni nah, mulai rumahku ni bulik ke rumah ikam batilanjang aja, jangan babajuan, telanjang bulat. Oh, jar urang, pas aja pang itu kada sembahyang, gila pang sidin sekalinya. Nah, artinya kadada. Ada jua nang batakun, adakah guru amalan atau ilmu kada? Ada ai, jar sidin. Nang apa? Bawakan sidin baluk. Oh, kenapa ilmunya nini? Aku pukul ikam di sini nah, jar sidin. Kepala ikam di sini. Amun ikam kada mati kegilaan, saraf ikam. Nah, urang mati kada sembahyang lagi, urang gila kada sembahyang lagi. Artinya kadada maksudnya tuh. Fa alaihi tazyinun nidarihil jali bi syari'atin liyanura qalbun mujtala. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan kita diberikan ilmu yang bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang diajarkan guru-guru kita dapat kita amalkan jadi manfaat bagi kita dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Ya Allah, lana bis sa'adah wal khatimah bis syahadah. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. La tuwallina waliyan siwak. La taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.